Hello everyone, my name is Rachel y esta semana vamos a aprender cómo formular el pasado simple en inglés en manera afirmativa utilizando verbos regulares. Primero de todo, y antes de empezar el vídeo, quiero deciros que estoy súper contenta de poder explicaros a vosotros, los alumnos de Primovers, este nuevo tiempo verbal. Es un tiempo verbal que no conocemos, no lo hemos utilizado antes, entonces también quería deciros que no os preocupéis si no lo entendéis a la primera, ¿vale? Voy a intentar hacer el vídeo lo más sencillo posible, pero si tenéis que verlo varias veces no pasa nada. Y lo que os he dicho antes, de verdad, no os preocupéis, es la primera vez que lo vemos, es un poquillo lío. Veréis que con los ejemplos que he preparado para vosotros va a resultar muy sencillo y además sois unos campeones, no vais a tener ningún problema. Antes de empezar a explicaros cómo formar, cómo escribir el pasado simple, vamos a aprender para qué se usa, ¿no? El past simple es un tiempo verbal que nosotros lo vamos a utilizar en inglés para hablar de cosas, acontecimientos y eventos que ya han sucedido, es decir, empezaron y terminaron en el pasado. Como por ejemplo, ayer vi una película, que es con lo que nosotros vamos a trabajar hoy, con películas. Estoy segura de que os va a encantar. Lo vamos a utilizar para hablar de acciones, eventos que ya han terminado. Puede ser hace días, meses, años, horas o incluso minutos. Siempre tiene que ser un evento que comenzó y terminó en el pasado, es decir, no se desarrolla en el presente. Para seguir aprendiendo cómo utilizar el pasado simple, quiero recordaros o enseñaros, si es la primera vez que lo veis, que existen dos tipos diferentes de verbos en inglés y nosotros esta semana solo vamos a trabajar con uno de ellos. Vamos a trabajar con los regular verbs. Los regular verbs son aquellos que, para transformarlos de infinitivo a pasado, solamente tenemos que añadirle la terminación ed, teniendo en cuenta una serie de normas que explicaré al final de este vídeo. Luego existe el otro tipo de verbos en inglés que los conocemos como los irregular verbs. Estos verbos no los vamos a trabajar hoy porque son un poquito más difíciles. Tienen una poca de trampa debido a que nosotros para escribir un verbo irregular en inglés vamos a necesitar ayuda de una lista, la lista de verbos irregulares. La semana que viene aprenderemos a utilizar el past simple con los verbos irregulares, pero no hace falta que nos estudiemos la lista por ahora. La vamos a utilizar con la lista delante. Pero, como he dicho antes, esta semana solamente vamos a trabajar con los verbos regulares, que son los más sencillos. Antes de empezar, me estoy retrasando, estoy haciéndome de rogar un poco. Antes de empezar a explicaros cómo formular el pasado simple, vamos a recordar cuál es la estructura de las oraciones en inglés. Nos vamos a centrar, obviamente, en la del tiempo que estamos aprendiendo esta semana. Nos vamos a centrar en el past simple. Como sabéis, todas las frases en inglés están formadas por un sujeto, un verbo, que en este caso, al ser pasado, lo escribiremos en pasado, y luego los complementos. Recordad, por favor, no existe frase en inglés sin sujeto. El sujeto, como bien sabéis, puede ser I, you, he, she, it. Pueden ser nombres de personas, puede ser Mulan, Cinderella, White Snow. Puede ser un grupo de personas, Baloo and Mowgli, Lilo and Stitch. Después del sujeto vamos a añadir nuestra acción, nuestro verbo, que es lo que realiza el sujeto de la oración. Y de forma opcional, si nosotros queremos, podemos añadir algunos complementos, algunos detalles para hacer nuestra frase un poquito más completa. Y ahora sí, vamos a continuar con cómo se formula el past simple in English using the regular verbs. So now, open your ears. Vamos a empezar con un ejemplo de la película de Coco. Aquí tenemos a Coco tocando la guitarra y como estamos hablando de un acontecimiento que ya pasó, lo vamos a utilizar, vamos a formularlo en past simple. Aquí tenemos la oración en español, dice Coco tocó la guitarra, sujeto, verbo y complemento. Y en inglés se formularía de la siguiente manera. Coco played, que es el verbo play en pasado, sabéis que play también puede significar tocar un instrumento, y a continuación hemos añadido el complemento de guitar, la guitarra. Coco tocó la guitarra, en past simple se quedaría Coco played the guitar. He cogido el verbo play y he añadido la terminación ed. Así es como yo transformo un verbo en infinitivo a un verbo en pasado. Parece fácil, ¿verdad? Vamos a continuar con algún otro ejemplo, a ver si lo hemos más o menos entendido. Aquí tenemos una fotografía, una escena de la película de Lilo and Stitch. Lilo y Stitch bailaron en la playa. Seguimos manteniendo la misma estructura, como podéis ver.
Sujeto, Lilo y Stitch. Verbo, bailaron. Complemento, en la playa. Y en inglés se quedaría de la siguiente manera. Lilo and Stitch danced in the beach. He cogido el verbo bailar, dance, y he añadido la letra D al final, puesto que este verbo ya termina en E, no necesito añadirle otra E. Simplemente la letra D para formarlo en pasado. Y luego el complemento in the beach. Lilo y Stitch bailaron en la playa. Lilo and Stitch danced in the beach. Aquí volvemos a tener nuestra frase en pasado. Esta ha sido incluso más fácil. Solamente le hemos añadido la letra D porque ya terminaba en el verbo dance. Vamos a continuar con otro ejemplo de esta escena de la película de Mulan. Mushu, en la película de Mulan, ayudó a nuestra protagonista. Mushu ayudó a Mulan. En inglés se quedaría de la siguiente manera. Mushu helped, el verbo help, ayudar, le añado la terminación ed y luego mi complemento. Seguimos la estructura sujeto Mushu, verbo ayudó, complemento a Mulan, y en inglés Mushu ayudó a Mulan, se transformaría en Mushu helped Mulan. Easy peasy, right? Ahora voy a necesitar un poquito de vuestra ayuda, ¿vale? Vamos a seguir trabajando con algunas escenas de películas de Disney, pero en esta ocasión nosotros tenemos la frase en español y la frase en inglés. ¿Qué es lo que le sucede? Tenemos un hueco y en este hueco azul lo que necesitamos es añadir nuestro verbo. Baloo bailó con Mowgli. Baloo, a gap with Mowgli. Following the same structure, siguiendo la misma estructura con la que hemos trabajado al principio del vídeo. Sujeto, verbo y complemento, aunque en esta ocasión el verbo lo vamos a poner juntos. ¿Cómo se dice bailar en inglés? El verbo bailar en inglés se escribe dance. Para nosotros poder transformar el verbo dance, que está en infinitivo, a su forma en pasado simple, lo que voy a hacer va a ser añadirle una letra D, porque ya termina en este verbo, no necesito añadir ed, simplemente la letra D. Y de infinitivo dance se quedaría a pasado danced, teniendo como lugar la frase Baloo danced with Mowgli. Baloo bailó con Mowgli. Baloo danced with Mowgli. Vamos a volver a intentarlo. Aquí tenemos una escena de la película de Aladdin. Aladdin robó la lámpara en esta escena de la película, lo cual le causó alguna serie de problemillas. Volvemos a tener una oración sujeto, verbo y complemento, pero el verbo no lo tenemos. El verbo robar en inglés se puede escribir de varias maneras. Yo en esta ocasión he utilizado el verbo rob, aunque se puede decir steal, y he utilizado el verbo rob porque este verbo es un poquito peculiar. A veces sucede que algunas palabras, algunos verbos en inglés, siguen la estructura consonante, vocal, consonante. Es decir, es un verbo formado por 3 letras en este orden. Una consonante R, una vocal O y otra consonante B, en este caso. Para yo transformar estos verbos que siguen la estructura consonante, vocal, consonante, de infinitivo a pasado simple, voy a seguir añadiéndole ed de la manera en la que nosotros lo hemos estado haciendo todo el resto del tiempo. Y en esta ocasión voy a doblar la B, ¿vale? Vamos a duplicar la última consonante poniendo W en este caso y finalmente ed. Del infinitivo rob, al añadirle ed, se nos quedaría robbed. Duplicando la B, dando lugar a la oración Aladdin robbed the lamp. Aladdin robó la lámpara. Aladdin robbed the lamp. Cada vez resulta más fácil, ¿verdad? Pues ahora vamos a terminar con este ejemplo, ¿vale? Muy sencillito, además, en esta ocasión veis que no tenemos complemento. Lo he dicho antes, no siempre tenemos por qué escribir un complemento en nuestra oración si no queremos. Es opcional totalmente. Tenemos sujeto Cinderella en English y luego tenemos el verbo que no aparece. ¿Cómo decimos llorar en inglés? Sencillito, el verbo cry. Cuando nosotros tenemos el verbo en infinitivo cry, para transformarlo al inglés, vamos a sustituir la Y por I latina. I-E-D es lo que nosotros vamos a añadir a cry para transformarlo a pasado. Cried. Del verbo en infinitivo cry, al añadir esta terminación, transformamos nuestro verbo en pasado y tenemos la oración Cenicienta lloró, que se quedaría como Cinderella cried. Es muy sencillo, pero claro, practice makes perfect. Es decir,
cuanto más practiquemos, más sencillo nos resultará. Vamos a terminar este vídeo teniendo en cuenta las spelling rules, las reglas de ortografía, ¿de acuerdo? Aquí, como podéis ver en esta tabla, dependiendo de en qué letra termine nuestro verbo regular, vamos a tener que hacer unas pequeñas modificaciones en la norma para poder pasar los verbos de infinitivo a past simple. Cuando nosotros tenemos un verbo que termina en consonante, cualquiera de ellas, sin más, vamos a añadir la terminación ed, transformando en este caso, por ejemplo, jump, jumped. He añadido a jump, que termina en consonante, la terminación ed y he transformado el verbo jump en infinitivo en jumped en pasado. Tenemos que tener un poquito de cuidado con la y. ¿Por qué? Porque si la y, el verbo termina en y y antes tenemos una vocal, esta y va a funcionar de consonante y solamente tenemos que añadir la terminación ed. Por ejemplo, de play, que es consonante, consonante, vocal a y, al añadirle ed se quedaría played. Sin embargo, si nuestra y va precedida, es decir, antes tiene una consonante, esta y en vez de funcionar como consonante, funciona como vocal. Entonces, lo que vamos a hacer va a ser quitar esa y vamos a añadir la terminación I, E, D, y ed, y de cry pasaríamos a cried. Sustituyo la y por i latina y añado ed, como he hecho anteriormente. Y para terminar, si nuestro verbo termina en vocal e, no necesitamos volver a poner ed, simplemente una d, y transformar el verbo en infinitivo, en este caso dance, a danced. Y hasta aquí, chicos, el vídeo de esta semana. Espero que os haya gustado, que haya sido sencillito y, pues como siempre os digo, have a wonderful day. Cuidaros mucho, chicos. Nos vemos la semana que viene. Bye, bye.